Abagusii baminto, nabakwanirie ande onsi ase more, baria more ime ya Kenya na baria more isiko ya Kenya, namanyire ng'a Nyasae obarwanereire mbuya tore. Kaka, ntagete nkwane ekegusii buna ngokwana iga, naende nyanchere nkwanere generally esub-county ya Marani, amachibu akorokwa ng'a KCSE. Nyanchere ase eng'encho onde omomarani, tiga ande omana koruka manye gosoka isiko, nyanchere ng'omane. Naende nkwomana ase obuya, erinde erio totebereranie ase obwororo, torigie amachibu, erinde erio tomanye ng'ai togokonyana. Esub-county ya Marani ase nkorwa, ekero narigereretie performance ye chisukuru chionsi pi provisional result, kaka natwarire obwoba igoro ya obogima bore motwe buna esub-county ya Marani in Kitutu Chache North constituency. Inchera teiyo, inchera teiyo, torachie kogenderera buna marani, buna togendererete iga totebe ngokonyana tore. Is either torangeranie omokutano toboranie ng'aki, ning'o orogete chisukuru chia marani? Omorogi ning'o? Gose Omonyanaabi ki ochiete agakoreka chisukuru chi'amarani? Torangeranie korwa omo MCA mpaka omobunge o Kitutu Chache North toboranie amabori. I remember chisukuru buna chiaba Eramba the way they used to perform. I remember chisukuru chia Rioma the way they used to perform. and other schools. But as we speak right now, ing'e eramba yare go perform buya bono iga ekoira omwana oyomo university ne C plus. One! Achieri kende. Bono tomanye goaka egekuba ng'a amarani tokorwa, ngotara para ng'a kaka amarani nkorwa, obwo noe obosoku obonene. One candidate oyomo iga, the entire school form one, form two, form three mpaka form four, ng'a omwana oyomo mokoira university. Marani, buna bono eramba I remember ekere principal Moseti arenge ororo, timaeti ase are bono iga Moseti I don't know where he is, abande momomanyete. Abalimu mbare aria bagasomirie egeswaeri. Mwalimu naro okabeire omotambe iga, eh, abalimu abwo nabo totagete bairane rioma, bairane eramba, bairane kenyoro, bairane nyakeiri, bairane marani secondary, baiche bakinie chisukuru chiaito. Bono torakire iga gaki marani, eh, yaani I was looking at some provisional result here, nakumia ng'a eke nakio egekone. Eh, omonto nare agoposti amachibu aria oma, tinkomanya gose noboene. A plain zero, A minus zero, B plus zero, B plain one, B minus three, C plus six. Igo bono abana baiche university ikomi boka. A C plain seven, C minus 14, A D plus 14, A D plain 25, A D minus 15, E euma babere, X 2. Bono ng'ai togochia ase sub county? Ntagete nkwanere eh, aga tindi korwania monto kaka, no, tindi korwania monto, am speaking we help one another. Ntagete emessage eye egende to our leaders. Totige korigereria ng'a mwalimu gete, iga arwete ensemo gete, ng'a tagocha gosomia maarani. Ng'a mwalimu gete tarweti constituency yane, igo ng'a tagotacha gosomia ma- ma- marani sub county kitutu chache north. Etabia ya okoboria abalimu ng'a ng'a seino ng'ai aye eh, yaani okoboria omwalimu ng'a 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 seino ng'ai, gokonyora iga arwete bobasi. Nonye obwate ehistory ya good performance, ng'a tomotageti. Nabo togochi gokina iga marani. I remember one day, when I was studying in Rioma, a deputy principal yane yarenge korokwa Onyonka. I want to speak amang'ana aya arwe enkoro yane ime. Onyonka iga arenge deputy principal and by that time Rioma was performing so well. Ekero chinsa chiaika ekero time yaika ng'a eprinciple yarenge ororo ore korokwa Siro Machuko orure ororo, rikaba are gopromote Onyonga rende abe principal, bakamanya komotuguta ng'a aye nomo PAG tokoraa kanisa ya Catholic. Bono ekanisa tokoria gose performance, abamarani baito. Ladies and gentlemen, can we sit, we call ourselves in a meeting, onye omwarimu kare omobasi, he can be a principal in Kitutu Church North as long as abwate performance record. Onye omwarimu kare omokatoliki, as long as abwate performance record, nki atabeire principal esukuru ya SDA in Kitutu Church North? What is the problem? Kwani ekanisa nero tokoria? Onye omwarimu kare omo PAG, kabwate records of good performance, inki atabere eprinciple y'esukuru ye Catholic? Bono ebisegi bigasoa, rioma egakugo up to date. Nonye na administration block yachagetwe. Kinde omwanafunsi mpaka bono first floor njana koumorerwa. Those are over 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 10 years ago, 12 years ago. Ladies and gentlemen, ng'ai bono togochia buna abagusii, ng'ai togochia buna abagetutu. 15 years ago, eadmission block yabegetwe naakanete efees, 15 years ago, mpaka bono, noere njana kobekwa nonya na etirisa, ha! Bono twatibirirwe obokenyomba obokenyomba obokenyomba, oyo tari mogetutu, oyo tari momarani, oyo sijui gose ng'aki, oyo gose ng'ai arwete, oyo ise, yaani oboriri. Oyo tari mo PAG oito, oyo tari mo Catholic oito, oyo tari mo SD oito, yaani bono twatebereire obochoni, twatebereire obochoni, twatebereire obochoni, twatindekire eregion ya bono mara nigo emanyire na oborogi, mara nigo emanyire okogokora abana amaiso, mara nigo emanyire gotibonga abana, mara nigo emanyire gose ng'aki, yaani nki eke bono eke lakini eh? I'm very bitter about this. Ekiagera marani nonka, I'm very bitter. Ogochi gotena ase ogointroduce ng'a marani orwete abanto bachia amaseko ng'a nki mogosekera. Ng'a nino baria mokogokora abana amaiso. Yaani mpaka bono noboire goteba ng'a marani ndwete. Noboire pi, monto akomboria ng'a ise ino, ah namotebia inka, inka ngochi gochia omogetutu. Inche nomogetutu. Omogetutu o Kisii county. Yaani I'm scared. I'm scared goteba nka ndioma, rioma. Bono nonye amatemo ase otochia korora ng'a mbo ng'a ise ino, nka rioma abana barenge moirete university, yaani kwanyora ng'a ubi nyasaye one, moirete oyomo e C plus, bono ngochakera gose. Anyway, omobunge o Kitutu Chache North, I'm mentioning you tafadhali naende totebane ase ngokorwania, I'm just passing this message to you. You have the ability gochenjia the education status chia Marani sub county. You have what it takes. Genda ikaransa na Nancy Macharia Nairobi. You have the powers, you have the influence, you have all the machineries. Ikaransa na Nancy Macharia Nairobi. Machogu nere minister ya education omwana omino more eserekari eyemo UDA. Go to Nairobi, sit with them. Go with a list of the teachers you think have good performance buna ba Omoset. Aba bakabeire principal eh, kwerende eh, eh, eramba. Na abarimu baria akaberire nabarabwo. That's just an example. Genda rioma, saba chifaeli, manya ng'aki mwakagete na mwakagete esukuru eyare go perform buya, nkorora baba Onkendi noo bare, babori Onkendi esukuru eye ya rioma go perform buya what do we need? Take records, genda ikaransa na Nancy Macharia na Machogu Nairobi, batebie abana baminto igo ntagete nkonye chisukuru chia nka, ing'a mwalimu gete, ing'a mwalimu gete, ing'a mwalimu gete, ing'a mwalimu gete. Onye na omosara, bapromotie job group, onye goko depu onye na obo oba deputy principal, mopromotie abe principal, onye na eprinciple, morente momente ganto gake. Marani naintwe kwaneke ng'a ntobwate esukuru marani, hee. Marani ndika togotwara esukuru nere ekonyora chi A ten, chi A 40, chi A 200, when? When? Onye nonya na evillage yane yoka tebwati estima, kenyoro kiane, na estima is under the national government, I'm not blaming anyone but I'm speaking facts, right? Tokwane oboene, oboene botosibore, we need to change. Education status, naende abarai baito onye tobwate erang'o yogochenchia ekenyoro giaito, yogochenchia eregion yaito, we need to sit with education stakeholders tobabori ng'aki how do we change marani, it's by one, two, three, four, start implementing. Bono amatemo asoka, A teiyo, B teiyo, bono eke nki? Kaka I'm very bitter about it but I hope this message will reach someone. Na monto tateba ng'a omonto nkorwania esegi, nonya ninwe amatoke abaibori mo mokorwa marani mondigeti moyaroche. I am not I am not propelling propaganda, I'm not tainting anyone. I'm not accusing anyone falsely. Education is all of us. Tobwaterane. Hey, education is all of us. Let's unite tokinie region. Nonya ninche mondangerie ng'a kaka yaya le- let's let's do this, let's participate here, tokore. I will proudly come nonye timbwati kende, I will come. Eh, nabo nkorwa nonye na agaidea kane nakabe akabe igo, katokonye. Bono torakire agwo we assume everything is right, we assume, year in year out, year in year out, chi E, chi D, chi E, chi D. Yaani ebibago togotuga, because abana bagwete amatemu, buna bono, inka ase ndwete rioma, aki Nyasaye borima, nonye na abanto barwete oo nabo bagogotebia, korwa rioma echiro, togotara na kogoro saa moja chia mogoroba, kobwate esimi koboko mpaka kenyoni, okourwa. Ase ki? Totugete ebibago bitatageti gochia sukuru, bigwete amatemu, bono we we are brewing yaani twegereire obosaria. Enakwana buna the son of the soil, oyore na mato tiga aigwe, oyore na maiso tiga arore, mbuya mono, Nyasaye tiga abasesenie.